Meic guayna ta Khrista zanc khou rui thuanc riu e. Kumna sei ni Ravguangc ni khang kum kaganv gaymei tiilou dana, mi tuang online khou bam khwan sini Ravguangc tuang lat meic guayna kabam kabam tabui tabui tuang kabam bam sini, sei hei ni meic guayna khang kadaw chamei tiilou dana mi tuang ganv gaymei laatowmei khang thuanc ku e. Zaucna bam gaymei meic guayna khou Kaipouc Ravguangc ni mbumei tuang suaihiam tiiloumei sw kandiu tho. Kumna sei hei, ai meic guayna khou kathay nchamlou nimei tuang latbam ruina, Paul ruina Ephesianmei nunc guay khang hi kamei tuang latbam khou tei meic guayna khang kum kathay nchamlou ni e. Kumna atuang topic ruina, What should I do with my life? Asei Ravguangc ruina nang khang akhang tiilou bammei tuang panty hei tabui sw khang cho, tabui taanv khang cho, tabui tuang khang nang ta maansei swna damclou tuang, tabui swna nang tuang panty hei Ravguangc rui tiilou bam tuang cho twmei tuang lung kaduina aniu zauc nchamlou khou, Ravguangc rui aniu maansei guayna ta damcloumei hei katuang thau, kangam, kapumtan, kaningting bai baina damclou e. Maansei ganv mi tuang crore hei zu nai bammei hei ncham rap e tei ta nuh ti mak khou rei, ningting kazay baina damclou e, pumtan baina damclou e, katuang talent baina damclou e. Mi guay tei tabui khang cho tiki purpose akhatna khang damclou bam tuang e twmei how e. Gaymei tuang taanv, taanv khang aniu khang tiilou bam tuang e. Meic guayna khang pumtan nchamna tiilou mak ge, kummei ki tiiloumei tuang, baih baihmei tuang pumtan ningting talent guay tei ruina, nang taanc bammei tuang taanv khou tei, nang sw bammei nang tuang talent, nang tuang ngam khou tei, nang ni gaymei taanc pat ngam khang, gaymei taanc pat nuh de twna ni meic guayna how e. William Wilberforce twmeipu maansei khat nai bam khwan e. Kamei hei tingkum 200 hu thangc England khou lungcloumeipu the. Mipu hei tabui cho tw tiki, Britishmei nunc ruina bang langguanmei tuang slave trade twna sa e. Mi tuang thiak thiak kamei rui nuh ni makna takumhmei ti tin tha khou chu ni twna kamei rui campaign ta lana, mi ti hei gaymei tuang taanv khou tii kalailou kameipu khat e twna aniu guay ruina William Wilberforce ti aniu guay thay e. Kumna kamei ruina alau kan khou, alauna kata puanc patlou rap twmei ganv khou, kamei sang thau dei thau lan tau thu, ramh hei reasoning kakhan thay pat rap twmei ganv khou, William Wilberforce kum sa e, What should I do with my life? Atuang panty atau thu mei sina Ravguangc ata damcloumei ai tabui sw khou to, tabui tuang sw khang sw ni twna mi tuang question hei kamei than e twna sa e. Atuang panty hei tabui sw khou sw ni twmei tuang lat than hei alauna khou rui kamei kakhanna than bam khwan e twna sa e. Kumna kamei rui kakhanna kakhanna thanna mung tau thu kamei school ku the, tabui tuang sw the, kamei sang thau dei thau the. Sang thau lana atau hei katuang career hei kamei politician, politics khou kamei gut the twna sa e. Kumna kamei politics khou gut lana tau thu kamei Khrista ta laaloumei mi ganv khou tei thu, kamei hei politician khat sw lana katuang panty khou kazanc tatmei chabuan khat swna kamei lungc the twna sa e. Kamei rui tu nimei, zang nimei, ta nimei, matha malana katuang panty tei nungaina amanna William Wilberforce hei lungc the twna sa e. Kumna lungc guangmei ganv khou tau thu tingkum kabiu hei kamei lungc guang the. Kumna kamei tau hei Khrista ta laalou ta the tau thu, Jisu Khrista hei thow cho twmei hei karingh bam kaipouc thena kamei kum laalou the. Kamei rui Christian sw rap, sw dat rap twmei tang thu, mbaanv tuang panty tuang lulung guay tei kamei kalai dai kalai pat the twna sa e. Kumna kamei ruina Christian sw rap twmei tang khou mi tuang question hei kakhou than dat re twna sa e. Rey khou, What should I do with my life? Atuang panty nai bammei tabui khang sw ni tei kamei than bammei tei tau thu kamei katuang panty hei mazai dau, simei tuang panty lulung khou lungc key kan the. Kumna tau kamei mature sw datmei tuang question kakhou kamei than datmei karana, atuang panty half tu ta kan ning the kan tau half naina bammei hei, How should I spend, twna sa e, the remainder of my life? Atuang panty tau nsakna bammei hei ai tabui tuang khang sw dat khou to twna kamei karana kakhou than khwan e twna sa e. Kumna tau thu as kumna thu gay the. Ai politician ni mpatlou lana, tau thu ai Christian minister, Christian workers, Khrista tuang taanv taanmei maansei khat sw nin the. Tamei mei khou taanc tow mak sini, a good minister friend twna sa e. Meisimei minister, Ravguangc tuang semrui swchuimei meic gaymei pu pamna sini kamei sw kan ni the twna kamei ning pat the twna sa e. Kumna bi ganv khou John Newton ruina Wilberforce tuang, William Wilberforce ta tei kamei thay diangna thay e na, nang pastor sw ni bammei, deacon sw ni bammei rammei the, nang Christian minister sw ni bammei tei nang sw nang e na kamei rui kakhou kum sa e tu e. Kalam thu, nang politician sw bammei tei cha rapmei de. Nang mi tei swna swna sei hei Great Britain khou, England khou taw hei maansei Britishmei nunc guay rui na bang tuang zuanna bammei, liuna bammei tuang thiak culture ti hei nang tii amaan khang nang mi khou tei politician swna swna nang karam danna tii kalayna taanv do twna John Newton rui na kakhou sa the tu e. Kummei ganv khou, as, kummei tu gay the. Christian minister sw khang ata damclou ti mak khwan the, akhang talent tiilou ti mak khwan the. Kummei zaeng khou ai politician ni swna swna taw thu, mi tuang bang tuang slave trade ti ai tii kalay khang sw ni the na kalung ding, dinglou dat lana, kamei hei parliament khou tingkum peyna guna taanv de the twna sa e. Kumna taanv bammei ganv khou taw thu, Wilberforce rui na mpeyna kha great change tii kalay dai kalaylou kanmei. Mi khou thu tabui cho ti kala sa kanmei sa hei, slave trade bang langguan bammei tuang Great Britain khou Englandmei tuang culture ta tei kamei rui na tii kalay dai kalayna bang zuanmei bang liumei tuang taanv hei kamei rui na abolish swlou, sw malou kan e twna sa e. Kumzaeng sei hei William Wilberforce tuang panty khou aniu zaumei ganv kamei hei kamei taanna bammei tuang katuang profession khou tei rui Christian ministers, pastor sw mak sini, deacon sw mak sini, evangelist sw mak sini, kamei gaymei tuang taanv tii kalaylou kanmei panty khou lungclou kan de tw tuang e. Kumzaeng khou sei aniu tuang text khang swna ai rui zauclou nimei hei Ephesians 2 tuang 10 khou tei Paul rui na Ephesiamei nunc guay khou sa kanmei tuang lat the mi hei. Aniu hei aniu taanv khang chamdaloumei, aniu tuang taanv khang chamdaloumei kiu tabui cho, gaymei taanv tei taanv khang twna sa e. Gaymei tuang taanv tei taanv khang Ravguangc rui Khrista Jisu khou kasiamhloumei nunc e. Verse 8 khou tei karuh khou pa key the. Zauzian paan aniu ta gulou the. Mi hei nang taanv gaymei paan ramei ka Ravguangc tuang zauzian de. Mi khou tei nang gaeng sw bam khang mak ge na karuh khou tei hylou puni. Puat akhat aniu kasiamh bammei ganv made in China, made in India lou e ni, made in Japan. Khrista rui kaw palou kamei nunc, ringh bam laatow kamei nunc guay tei made in Christ. Khrista khou kasiamhloumei nunc the twna sa e. Kumna Paul rui samei, nangniw ta sei hei kaw paloumei, ringh bam tiiloumei, nangniw ta zauzian rui guloumei thu tabui tuang khang cho? Mi hei thau rey khou rui Ravguangc aniu guay ti mi gaymei tuang taanv taanv khang nang ta kaw palou tang, nang ta kadahlou tang tuang the twna sa e. Gaymei tuang taanv taanv kaniw khang aniu guay ta Ravguangc ni damclou tuang e twna sa e. Tii kalaymei tuang agent khat sw khang. Kum twna Ephesiamei nunc, nangniw ta Ravguangc rui nzianna kaw paloumei, ringh bam tiiloumei nangniw gaeng sw riu de. Mi nsana Ravguangc tuang kaipat de, nangniw gaeng sw bam khang ram e. Nangniw ta kaw paloumei, nangniw ta ringh bam tiilaloumei thu tabui khang cho? Gaymei taanv khang taanv khang Ravguangc rui Jisu Khrista khou made in Christ, Khrista khou nangniw ta kasiamh paloumei nunc thi de. Workmanship twna sa e English khou. Mi hei Greek khou zauc e thei poiema twna sa e. Mi khou tabui cho tei manufactures, sa products tw tuang e. Kala sa kummei Khrista khou aniu kasiamh bammei nunc the tw tuang de. Kumzaeng khou sei Khrista khou kasiamh pat kanmei nunc tei thu new creation twna sa e. Damc kathanloumei nunc, puat than nunc di the tw tuang de. Second Corinthians 7 tuang 15 khou aniu pa kan ni the, God's new creation twna sa e. Khrista khou bammei nunc guay tei thu puat ra nam the tuang e, puat than di the. Kathanmei tuang puat se nang ta damclou tuang the. Nang ta kasiamh thanloumei tuang puat the. Mi kiu tabui khang, gaymei tuang bam khou gaymei tuang puat khat sini piu khang, nang ta kasiamh kathanloumei nunc the, nang ringh bam tiilaloumei nunc tei thu. Aniu meic ra nam the, meic than di the. Kathanmei tuang panty khou, gaymei tuang panty khou, William Wilberforce na sei hei Great Britain khou Englandmei tuang culture bang zuanmei liumei tei tii kalaylou kamei kum nang ne, nang tuang panty naina bammei hei Khrista rui nang ta kaw lang paloumei hei tii kalay paloumei tuang panty khou lungh khou nang ta kawlou tuang e de. Katuang purpose e thu hei the tw tuang e. Roman 8 tuang 29 khou nai puni, Ravguangc rui kamei rui kadahloumei nunc ta tei kanac mpouh kum khang tw e. Poubauhmei Jisu Khrista kum khang Ravguangc aniu guay ta rey patlou tuang the, kaw patlou tuang the, ringh bam tiilou tuang the. Jisu kumna gay taanv taanv khang aniu guay ti hei ringh bam tiilou tuang the tuang e, kaw patlou tuang the tw tuang de. Kumzaeng khou nzianmei nunc guay khou sei ai thalou nimei, what are we doing with our life? Asei nang khang tiilou bammei tuang panty khou nang tabui tuang taanv sw bam tuang? Aniu tuang community khou nang tii kalaymei, tigayloumei tuang agent sw bam de, maansei sw bam de? Aniu tii kalaymei khou kazat kanei nai. Gaymei khou tii kalaymei khat, simei khou tii kalaymei khat. Simei khou tii kalaimei, tii kalaimei ram e. Asei Ravguangc rui kaw patloumei aniu gayna bammei khou tei rui simei khou tii kalai khang ram e. Tiki sina bammei khou tei rui gaymei khou tii kalai pat khang kawlou tuang de tw tuang e, nang ta guloumei hei. Positive khou nang tii kalai bam tuang ni, negative khou tii kalai bam tuang ni, ngua ai ni tii kalaimei tuang agent khat tu sw bam de, aniu sw bam nuh e. Asei hei kalak khang khou, church khou, church tuang council khou ni, ramei the deacon board khou ni, nang church khou taanv khou involve sw mak khou twmei tuang church hei gay kham bam tuang, chwn cham hak bam tuang. Tiki nang guang rammei tang khou tii baklou tuang, tii kalailou tuang. Hei tei tii kalaimei ram e. Nang mei tuang nam khou secretary sw mak khou tho, chairman sw mak khou tho, gaonbura sw mak khou tho, nam hei chwn cham lung chamna gay hak bam tuang. Tiki nang rui heimei khe swna baihmei tuang thiak khou sw khang the twmei ganv khou, chwn cham lung chammei guay tei tina bak ruap lana, disunity, chwn cham makmei tii pat tuang. Chwn cham bammei khou rui cham makmei khou tii bammei ni tii kalaimei de. Tiki thu hei tei thu, asei Ravguangc aniu ta damcloumei mi khang tei ramei ti tuang e. Gaymei tuang purpose khou tii kalailoumei khang ta tei sa tuang e ti tuang e. Kumzaeng khou asei nang tuang zaat khou, nang tuang kaikhunc khou, nang tuang nam khou, nang tuang church khou, nang tuang society khou, gaymei zat tha nang tii kalai bam dei. Aniu karang karana asei question sw kanei. Aniu tuang text rui samei thu, Ravguangc rui aniu ta damcloumei hei, kaw patloumei hei, ringh bam tiiloumei hei, for by grace. Zauzian paan rui aniu ta gulou the, mi tei nang taanv gaymei paan ramh e, kummei tiki nang ta zauzian rui nang ta gulou tuang de, nang ta kaw patlou tuang de. Mi khou tabui tuang sw khang cho? Ravguangc rui aniu ta damcloumei thu, kaw patloumei thu, ringh bam tiiloumei thu, gaymei zat thangc tii kalailou khang damclou tuang de ti tuang e. Gaymei tuang taanv khou taanc pat khang nang ta damclou tuang de twna sa e. Kumzaeng khou nzianmei nunc, aniu guay hei ni sei hei William Wilberforce kumna politician sw mak bam nuh de. Tiki thu, Ravguangc ni nang khou tiiloumei tuang ngamv talent khou tei nang ni tii kalailou bi e ti tuang e. Tii kalailou khou nang khou nang ngamv nai e. To make our society better one. Aniu tuang society hei gaymei khou tii kalailou khang nang khou ngamv pumtan nai de ti tuang e. Wilberforce na kamei politician khat sw lana Britain tuang, Englandmei tuang culture hei bang zuanna bammei, liuna bammei khou tei tii kalailou kamei kum, asei nang ai hei ne, simei khou tei rui gaymei zat thangc tii kalailou khang Ravguangc aniu guay ta kaw patlou tuang e ti tuang e. Kumzaeng khou asei hei, meic rana asei nang khou examine sw nimei hei, nang tuang natural skill, Ravguangc rui nang khou damcloumei tuang skill, talent, ngamv pumtan nai. Mi tei nang maansei ganv khat ta gaymei zat thangc khalou khang piuna bam de. Nang khou Ravguangc rui tiiloumei tuang talent tei, nang tuang community, nang tuang church, nang tuang society, nang tuang nam ta nang tii kalaimei khang nang piu bam de. Kabam kathiak baihmei tuang thiak khou nang ngammei kam nang tii kalai bam de. Asei aniu meic guayna gaymei khou tii kalai ngam de ti tuang e. Ganvsa rui na taanv gaymei ta nimei thu pastor na khang de, deacon na khang de, ramei di evangelist na khang de, Christian minister na khang de ti ning e. No, hei tei ramei ti tuang e. Nang tabui tabui tuang sw bam kandiu, nang taanc bammei tuang taanv bam khou tei nang ni gaymei tuang taanv taanc pat nuh de ti tuang e. Nang politician bam nuh e, nang lawyer bam nuh e. Asei hei William Wilberforce kamei politician de, kamei sarimei tuang gaymei tuang taanv taanc pat kan ning e. Nang sei lawyer bam nuh e, nang businessman bam nuh e, nang sipai bam nuh e, military, nang teachers uza bam nuh e, nang musician sw bam nuh e, nang lau taanv sw bam nuh e, nang layman sw bam nuh, ram khat sin taanv makmei sw bam nuh de. Kummei tiki nang ne, nang khou Ravguangc tiiloumei tuang kaipat, gift, talent, ngamv pumtan, wisdom, mi tei piu lana nang gaymei tuang zat thangc tii kalai bammei tuang agent sw nuh e ti tuang e. Kalam thu Ravguangc rui aniu khou kaw patloumei hei, nang ta ringh bam tiilaloumei hei, gaymei taanv khang Ravguangc rui nang ta Khrista khou, made in Christ ni, made in India ramei, made in Japan ramei, made in China ramei, made in Christ. Ringh bam laatow kamei nunc guay tei thu made in Christ, Khrista khou kasiamhloumei nunc the ti tuang e. Gaymei tuang zat the taanc pat khang. Kumzaeng khou sei nzianmei nunc guay khou salou nimei, nang gaymei tuang kati kalai patloumei tuang maansei khat sw ni ti thu, mi tuang tools kathumhmei nang khou nai ni de twna sa. Mi tuang tools kathumh mak san thu nang gaymei khou tii kalai ngam mak ge tei. Reyliangmei khou the word of God, nang Ravguangc tuang lat hei pa lana kathay lana nang lungning khou rimlou ni de, chulou ni de, chungclou ni de. Mi Ravguangc lat kathaymei aniu tuang panty khou mi tei ruina simei guay ta nang sw nthan ngam puni e twna sa. Lungning khou simei gay makmei tuang chwn, wakhan, ningting nai bammei guay ta Ravguangc lat pa gu lana kathay aniu khou tingmik pum bumaengh tuang taktu twmei ruina simei tuang lungning chwn guay tei nang tina tisw nthan ngam puni e twna sa. First Thessalonians 2 tuang 13 khou nai puni. Kaneimei khou rui na tools kaneimei rui prayer, nang huayneymei. Kaneimei theimei hei, aniu rui kalum pwkhou Ravguangc tuang bumaengc aniu khou lungclou na, Ravguangc tuang bumaengc paan rui na aniu gaymei tuang taanv tei taanc pat ngam khang de twna sa e. Nang Ravguangc tuang bumaengc rui nang khou lungclou mak san, nang Ravguangc khou pumtan nei, nang huayney mak san, tabui nungc si nang gaymei tuang taanv tei taanc pat ngam ni tu ramh e. Kum tina Ephesians 3 tuang 20 le 21 khou Paul rui samei, aniu khou taanv sw bammei twna sa e. Aniu khou taanv sw mak khou tabui cho? Aniu khou taanv sw bammei katuang bumaengc paan rui twna sa e. Bumaengc paan rui aniu ramh guayna gaymei tuang taanv taanc pat khang, rih ngam khang, gaymei tuang taanv taanc pat nimei bumaengc paan ni de. Mi tuang bumaengc khou laatow khou tei aniu huayneymei sw ni de ti tuang e. Kathumhmei tuang tools rui na suffering. Ryanra ryanriumei hei ne nang gaymei tuang taanv taanc pat khang nang khang tools khat the tei, khulai khat the twna sa e. Aniu ryanra pwkhou Ravguangc bumaengc rui aniu khou taanv swlou e twna sa e. Ryanra mak san tha ramh ning pat mak ge. Nang ryanramei, katuakmei nang khou guang rap twmei ganv khou Ravguangc rui nang khou taanv swlou puni. Ravguangc tuang lat kumna Ravguangc nang ryanramei ariu rap twmei ganv khou nang Ravguangc tuang lat nang kathaylou kummei chulou kummei tei nang ta tini ningtowlou puni the twna sa e. O, Ravguangc lat khou kum sa kan tuang ding e, Ravguangc lat tei kum kan tuang ding e. Hei tangv khou rui nang mi tei Ravguangc lat ningtow rap khou nang kalum ni puni the twna sa e. Nang kalum namei ganv khou Ravguangc nang khang pumtan tiilou dana, Ravguangc tuang pumtan paan khou rui gaymei tuang taanv taanc dat. Ravguangc tuang lat the, nang gaymei tuang taanv taanc pat khang nang tuang tools hei huayneymei the, nang khou ryanramei guangloumei. Ryanramei guangloumei tei rui na tabui khang cho tw thei aniu Ravguangc tuang lat ta amu mak khang ningtow tan tan bam khang, hei tangv aniu tuang panty khou kalummei tuang panty khou ngalanc guang dat khang hei guay tei nang laatowmei ganv khou rui mi tuang tools kathumh naimei ganv khou nang khou gaymei tuang taanv tei nang taanc pat ngam puni e. Kumzaeng khou Paul rui na Ephesiamei nunc guay khou samei, Ravguangc rui nang ta ringh bam tiiloumei, kaw lang patloumei, asei nang ta kanac swna kaw patloumei thu, Jisu Khrista khou made in Christ nang ta kasiamhloumei thu, gaymei tuang taanv taanc pat khang di de. Simei khou tei tina, gaymei khou tii kalai khang de, gayna bammei khou tei simei khou tii kalaimei the thu, mi tei nang Ravguangc tuang purpose fulfill sw makmei de. Aniu gaymei khou tii kalaimei nunc sw khou, kumzaeng gaymei za thangc tii kalaimei nunc swna Ravguangc rui aniu ta damcloumei tuang purpose, maansei khat swna tina lungc guangloumei tuang purpose tei, asei William Wilberforce na atuang panty hei, What shall I do with my life? Atuang panty hei tabui tuang sw khu sini twna mei kakhat lana, politician khat swna swna kamei hei Great Britain, Englishmei tuang culture, Englandmei tuang culture bang zuanna bammei liu bammei khou tei rui na sw amalou lana great change tiguanglou kamei kum, aniu khou ne nang tuang nam khou, nang tuang church khou, nang tuang kaikhunc khou, aniu hei gaymei za thangc tii kalailoumei agent sw khou, mi khang tei rui na asei hei aniu Ravguangc aniu ta ringh bam tiilou tuang e, Ravguangc na tiswlou tuang e, Ravguangc aniu ta kaw patlou tuang e. Nzianmei nunc, aniu meic guayna aniu tuang panty khou Paul rui sa kamei kumna nang ta Ravguangc rui damcloumei thu, kaw patloumei thu, nang tuang panty naina bammei thu, nang tuang community mi tei tii kalai khang damclou tuang di de. Aniu meic guayna gaymei ta thangc tii kalailoumei tuang agent swna Ravguangc hym tidaihmei nunc sw khou twmei katiuloumei tuang the. Swloumei guay khou Kaipouc Ravguangc ni mbumei tuang suaihiam tiiloumei sw kandiu tho. Amen.